dengan 17 orang dan warnanya orange juga. Ini memang warga kota Jakarta ini luar biasa dengan warna orange-nya ini memberikan.